Oke, halo guys, jumpa lagi dengan gue Arazilus di channel Indigo Craft. Dan kali ini kita akan membuat tutorial tentang mesin ATM ya teman-teman. Ini sangat luar biasa sekali. Oke, kali ini gue langsung aja ya ke tutorial. Jadi pertama alat-alatnya adalah dan bahan-bahannya adalah blok terserah, kedua lalu redstone torch, lalu redstone komparator, hopper, dan ini dropper, rail, powered rail, lalu button, blok-blok seperti ini, emerald, diamond, iron, dan gold, dan juga ini. Oh ya, lalu yang paling terakhir adalah kereta ya, kereta yang ada chestnya. Cara pembuatannya lubangi seperti ini, 4 blok ke depan, 4 blok, lalu di sini lubangi, lalu kasih redstone north, lalu di sini kasih redstone, lalu komparator, lalu hopper, lalu di sini powered rail, di sini juga powered rail, lalu rail, dan di sini kita bisa hias sendiri. Nah seperti ini ya teman-teman. Lalu di sini kalian buat seperti ini dulu. Kalian kasih ini, oh tidak, di sini kalian kasih blok besi, emas, berlian, dan di sini zamrud atau emerald ya. Lalu kalian kasih 2 blok seperti ini, 1 blok sini, 1 blok, 3 blok seperti ini sama. Dan kalian kasih dropper ya teman, jangan yang dispenser tapi dropper. Lalu di sini kalian jongkok, kasih di sini, maka akan menghadap ke bawah. Lalu kalian jongkok lagi, kasih ke atasnya, lalu salurkan seperti ini. Salurkan sampai ke emerald, lalu salurkan lagi ke iron. Lalu kalian bisa tutupin di sini. Lalu kalian bisa kasih lantainya dulu.
Nah, lalu di sini kalian tutupi aja teman-teman di sini. Di sini. Nah, di sini kalian kasih button, lalu kalian kasih Minecraft with test, lalu kalian kasih tombol di sini, lalu kalian isikan ya teman-teman. Lalu kalian tutupin aja teman-teman. Contohnya seperti ini ya teman-teman. Lalu di sini kalian kosongkan dulu ya. Lalu kalian ambil anvil. Lalu kalian ambil pressure plate yang putih ini. Hei, jangan ganggu coy. Lu dipenjarain lu. Hah? Kalian taruh anvil. Lalu kalian taruh aja di sini. Namain kartu ATM. Atau kalian bisa warnai aja. Caranya kalian tekan tombol ini, tekan, lalu ada huruf S2, lalu kalian bisa warnai dengan nomor-nomor angka-angka ya teman-teman. Misalnya seperti ini. Nah, seperti ini ya teman-teman. Lalu kalian taruh sini. Ini cara penggunaannya teman-teman. Taruh kartu ATM di sini. Lalu kalian klik button yang ada di sini. Lalu kalian tinggal pilih ya teman-teman mata uang yang kalian ingin ambil. Contohnya saya ingin mengambil emerald. Lalu saya ingin mengambil diamond, lalu saya ingin mengambil emas dan iron teman-teman. Lalu kalian bisa ambil kembali kartu ATM kalian teman-teman. Dan jika kalian dibuka, boom, maka mata uang yang kalian ambil bakal ada di cas ini teman-teman. Oke teman-teman, mungkin cukup sekian dulu ya tutorial kali ini. Semoga kalian bisa memahami apa yang saya terangkan dalam video kali ini. Jadi kalian bisa langsung like, comment, subscribe, dan share ya teman-teman. Lalu kalian bisa lanjutkan video yang selanjutnya. Ditunggu ya, bye bye.